Jatano lamsago chini dapa hamkrai society YouTube channel lai tongnai rong no जों तिनी Koktisal तिनी chini Koktisal ni salo जों तिनी norok ni bagui kaisa quick tui phika जों अबहायनो जों प्रतिति chini Koktisal ni salo जों norok ni thani kaisa quick tunai quick ni madhyame norok twlangui manai 100 taka khai price jodi kebo manui tongkhai norok quick ni answer di tei jodi kwbang kuk borokno jodi abo haike rimanka khe chwng bono lottery ni madhyame khai chwng lottery ni bisingtwi khai chwng bono prize sinai tei abo haino chwng tini nong thani Koktisal ni special Koktisal hinmano chwng oro tini first part wngnai o jaga chwng 10 ta question tongnai o 10 ta question bisingo norok 10 ta no jodi ঠিক rimanka khe nono chwng prize sinai abo haino chini number 1 o tongnai Tripura o puila Tripura sani bisingo chief minister chanai bo bisio cha number 2 o tongnai mani kokborok bo bisio haste hapangbai gosiui ni harjak tarpore tei kaisa tongnai 3 number o tongnai talhing tal English ni bo tal o khopjak number 4 o tongnai district no kokborokkothai bai tamo hin number 4 o tongnai number 5 o tongnai kokborokkothai bo kokni achai number 6 o tongnai 1434 no kokborokkothai bai bahai khe suinai ba sanai tei sanai number 7 o tongnai India ni puila IPS officer burui ni mung tamo tei number 8 o tongnai India ni puila Nobel Prize mannai burui ni mung tamo number 9 o tongnai gonta ekeba somoy no kokborok kokbai tamo hin number 10 o tongnai kokborok kokbai puila bijap suinai ni mung tamo obo haino chini o jaga tini chwng 10 ta nong no swngmung rika o 10 ta swngmung ni bisingo norok je swkang rimanai ba thik khai rimanka hinkhe chwng borok no puila chini dopa hamkrai society ni chwng bongno 100 taka prize sinai jodi norok kwbang kuk no rimanui tongkha hinkhe norok no chwng lottery ni bisingtwi khaiwi chwng norok no prize sinai norok dati khaiwi norok doti khaiwi chini o swngmung ni answer no norok ridi tei o video no norok jodi chajagui tongkha ba ongkoi tongkha khe norok dol baibrok no bo share khai jotono.